do tio estas barita. Fakte, ĉu mi povas uzi ilon kontra tio? Ne, o sed mi tiun aferon kiun mi trovis estis malŝlosigilo, do mi provu. Eble barita ne estas ŝlosita. Ĉar ŝajne nenio okazas. Ne. Okej. Do mi simple iru en la alia direkto. Okej. Oh, tio malfermis pordon supre, do verŝajne estas tiu, jes. Denove estas stranga kolono. Mi ne scias fakte, ĉu tiu alia estas kolono. Okej, do tio simple kontrolas tiun pordon. Kaj jen alia afero. Ĉi tiu ĉambro ŝajnas iom suspekta. Ups, do mi uzis la sorĉon sen. Okej, do ja, do ĝi ja povas esti elĉerpita. Do okej, ĝi simple pafas magiajn pafojn al miaj malamikoj. Do mi uzu kaj tiun kaj mian kutiman glavon, ĉar mi volas nur uzi tiun kontraŭ fortaj malamikoj, mi kredas. Kaj mi trovis alian sorĉon sur rulpapero. Eble tiu simbolo kiun mi trovis antaŭe ne estas kato, sed estas vulpo. Mi ne certas. Okej, do mi kio estas tio? O, tio estas tio forĝo, jes. Do mi povas daŭrigi ĉi tien. Kaj mi trovis la ŝtuparon. Kaj ĉu estas alia direkto kiun mi ankoraŭ ne esploris? Ŝajne ne. Do mi simple iru suben post preni la aferojn en ĉi tiu kesto. Kaj estas alia bruliga pocio kaj iom da oleo. Ups, fakte mi jam uzis iom. Kaj tio donas al mi novan botelon, tio bonas. Jes, do ĝi povas pli faciligi okej, do mi povas uzi ĝin al pordoj aŭ kestoj por fermi malfermi ilin sen sciigi malamikojn pri tio, do ili ne povas aŭdi la malfermadon tiel. Sed kaj se ili estas ŝlositaj, mi povas pli faciligi la malŝlosigado per malŝlosigiloj kaj tiel plu. Okej, do mi iru suben al la malbonodoraj kuirejoj. Ofte estas kuirejoj, ŝajne. Almenaŭ ĉi tiuj verŝajne estas iom sekaj. Oh, jen. Tio estas goblino, ĉu ne? Do mi povas... Jen. Tio funkcias sufiĉe bone, fakte. Ĉu tio estas lanco? Jes. Mi pensas, ke mi preferas tiun al mia glavo, ĉar ĝi atakas de pli for. Eĉ se li prenas pli da tempo por povi denove esti uzata. Oh, tiu pafas al mi. Tion mi ne ŝatas. Mi devas iri al tiu rapide. Se nun mi trovis pafarkon, do mi nun verŝajne povas momenton. Tio estas forta. Verŝajne estas malrapida tamen. Do mi povas tiel venki ĝin eble. Ve! Kion ĝi faras? Ĝi iom detruetas mian lancon per tia stranga atako. Ove, tion mi ne faris bone. Ĉu mi sukcesos? Espereble. Jes. No, kiun armilon estas tio? Kiun ĝi havis? Estas peza klabo. O fakte, okej, do nun ĉi tiu lanco estas malpli forta pro tiu atako. Kaj mi devas manĝi iomete, ĉar mi estas vundita. Do mi nun... Ĉu mi povas uzi ĉi tiun? Ne, mi bezonas multe pli da forteco por bone uzi ĉi tiun pezan klabon. Sed mi povas uzi ĉi tiun
pafarkon, ĉar antaŭe mi jam trovis kelkajn sagojn por ĝi. Do nun mi havas du armilojn kiuj okay. Do mi nur povas uzi ĝin se mi metas la sagojn en la alia mano. Do eble mi faru tion, ĉar mi volas provi mian pafarkon kaj mi povas uzi mian magian armilon denove poste. Okay, mi trovis libron kiun mi volas legi. Do la kuirejo de la koblino estas sur ĉi tiu etaĝo. Estas nu. La estro estas granda malafabla buĉisto. Do tio eble estus tiu antaŭa koblino kiun mi nun venkis. Do eble ĝi venis el la kuirejo ĉi tie. Jen estas alia koblino. Bedaŭrinde mi nur ĝi uzis la ŝildon. Oh, mi volis diri bedaŭrinde mi ne havas aŭ multajn sagojn. Sed mi povas almenaŭ se mi maltrafas iun, mi povas reuzi ilin. Kaj mi trovas pli da sagojn de tie, kie estis la pafarkisto antaŭe. Mi ankoraŭ ne rimarkis tion. Do mi nun trovis kaskon. Kio donas pli da protektaĵo. Ups, jes, mi volas uzi ĝin. Kaj alian lancon, kiu ankoraŭ ne estas duone detruita kiel tiu antaŭa. Jen. Bone. Jes. Do. Estas alia altaro. Denove parolas pri miaj nu dentegoj. Ĉu mi povas nu eble tiun la ups tiun lancon? Ĉu vi ŝatas ĉi tiun? Oh jes, fakte ĝi donas al mi pli da bruligaj pocioj, kiujn mi ankoraŭ ne uzis, sed mi nun havas jam kvar, do eble mi provu uzi ilin. Okay. Momenton, ĉu mi povas okay, do premu klavon por uzi tion kiel rapid klavo. Ĉu mi jes, do nun eble mi povas uzi ĝin per la butono 1. Parenteze, mi devas denove manĝi, ĉar mi estas vundita ankoraŭ. Saluton, ĉu estas... Oh, kio okazis? Oh, mi nun konas ĉi tiun... Okej. Okay. Oh, ve. Do ĝi plialtigas la damaĝon kiun mi akiras per fajraj atakoj kaj bruligadoj kaj tiel plu per 50%. Kaj mi ne povas malporti ĝin, ĉar ĝi estas malbenita. Do tio malbonas. Do mi devas zorgi, esti zorga pri pri fajraj atakoj. Et pli ol kutime. Ĉar tio okaze fajraj atakoj estas danĝeraj. Okay. Estas longa koridoro kaj tie estas... Jes. Ah! Estis tro for. Ha. Oh, estas raro. Okay, do mi povis trafi ĝin, ĉar mi estis kaŝita kaj ĝi ne vidis min. Do tio estis bona. Sed kiom da sagoj mi ankoraŭ havas? Kiom da sagoj? Fakte ne plu. Mi ne plu havas sagojn. Do mi uzu... kion mi uzu? Ĉi tiun bruligan pocion, eble? Ne, mi volas simple daŭre uzi tion per la butono kiun mi jam trovis. Do mi uzu lancon kaj mian specialan sorĉan armilon. Tio estas tiu pordo estas barita. Tio estas tiu
afero, ĉu estas torĉo? Mi ne certas. Mi aŭdas ion post tiu pordo, sed ĉiuokaze ĝi estas barita. Ĉu tio estas forno? Ne certas. Eble tio estas la kuirejo ĉi tio. Jes, estas forno. Se mi ne scias, ĉu mi povas kuiri mian manĝaĵon? Do mi eble mi bezonas fajron, do mi ne... Mi eble... Oh jes, mi povas fakte... momenton. Krei fajron, ĉu ne, per ĉi tio, do mi provu. Jen. Torĉo kaj manĝaĵo. Kio nun okazos? Ĉu io okazos? Jes! Kio okazas? Kion mi akiris? Ho, mi ne scias... Ĉu nun estas alia torĉo kio ankaŭ brulas? Mi ne bone komprenas. Do... Ah, ŝajne ne plu brulas. Oh! Jes, mi komprenas, sed... Nu, oke. Okay. Strange. Oke, okay, estas kelkaj ŝatiloj kaj kesto ĉi tie. Ĉu estas danĝeraĵo? Ŝajne ne. Estas iom da oro. Tiu malfermas pordon kaj ankaŭ tiu. Eble unu el tiuj, jes, malfermas ĉi tiun pordon. Estas pli da vulpoj. Oh, mi ne fidas tion. Estas... Okay. Mi povas kopii alian sorĉon al tiu neskribita rolpapero. Kaj tiu ŝi... Fek. Okay. Okay, mi ne scias, ĉu mi volas kontrabatali tiun. Eble per tiu speciala armilo mi povas provi tion, ĉar eble ĝi havas fortan armilon, kiun mi povas preni poste. Ne rimarku min. Oh, estas tro for. Jes, mi povas venki ĉi tiun ĉi tiel. Mi ne scias, ĉu mi havas sufiĉe da atakoj per mia armilo, sed... Nu, ja, fakte. Mi volis provi ĝin tiel, eĉ se ĝi elĉerpitas la plejparton de tio. Okej, do estas pli granda glavo ol la kutimaj, kiun mi havas. Do eble estas pli bona. Faras iom pli da damaĝo. Kaj eble havas pli longan... mi povas atingi pli for de perdi, verŝajne. Oh! Estas la goblino buĉisto. Fakte tiu estas tiu. Pri kio la libro parolis, ne tiu granda monstro kiun mi batalis antaŭe. Do ĉu mi provu ankaŭ venki ĉi tiun? Ĉu ĝi havas pocion en ĝia mano? Ĉu mi povas kaŝi min? Ne. Oh, ĝi brulas. Okej. Okay. Bone. Ĝi estas iom konfuzita, ŝajne. Oh, ĝi resanigas ĉin sin. Ve, mi nun sangas, sed ankaŭ mi havas resanigbotelon kaj mi venkis ĝin. Okej, bone. Do kion vi havis? Prenu ĝin. Oh, ĉu tio signifas? Jes. Oh, tiu coloro nigra blanco de mia armilo verŝajne signifas, ke nur restas unu atako per ti. Kiel mi ne povas preni ĉi tiujn aferojn? Oh, mi ne havas sufiĉe da spaco en mia inventaro, do mi povas forĵeti kelkajn aferojn. Mi havas multe da ŝildoj kaj mi havas
Nu mi havas alian kaskon, se mi jam havas, ups, mi jam havas unu, do mi povas forĵeti la alian. Kaj alian, kaj es alian. Do eble tio sufiĉas por nun. Kion mi trovis? Estas granda, nu estas hakilo fakte. Aŭ ĝi havas ŝancon por kaŭzi sangado, kaj tion mi fakte rimarkis antaŭe. Mi ne plu havas, mi ne havas sufiĉe da forto. Forteco, sed sed ja, se mi uzas ĝin kun du manoj, kaj mi trovis alian armaĵon, sed mi ne povas uzi ĝin, ĉar mi ne povas malporti tiun. Kaj mi trovis ŝlosilon, kiu verŝajne malŝlosas specialan pordon en la nivelo kie mi trovis ĝin, do tio estas ĉi tiu tria nivelo. Do mi provu tion poste. Kaj kiun alian aferon estis nova? Mi ne certas, eble ĉi tiu pocio. Nu, estas ne konata. Mi havas kelkajn nekonatajn aferojn, tri pociojn kaj du sorĉojn, kvar pociojn fakte, kaj tiu armaĵo, kiun mi tiuokaze ne povas uzi. Ĉu mi eble povas beniti aŭ malbeniti, pardonon, beni aŭ malbeni ĉi tiun armaĵon iel? Mi ne scias, do eble mi bezonas la helpon de Dio por tio. Okej, nu, ĝi nun avertas min pri tiu malbenita aĵo, kiun mi portas, se mi jam sciis tion. Okej, no, mi simple daŭrigu. Mi volas kontroli, kio troviĝas en ĉi tiu kuirejo. Estas pli da maŝlosigiloj kaj iom da torĉo kaj alia torĉo. Maŝlosigiloj fakte estas utilaj. Mi ŝatas, ke mi trovis tion. Kaj forno, kiun mi ankoraŭ ne scipovas uzi. Kaj estas alia ŝaltilo, kiu fermas pordon, do mi ne volas fari tion. Okej, mi kontrolu ĉi tien.